Salam qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Mush vaqtinglar xayrlik bo'lsin. Bugun yangi bir mazmun qo'shildi. U bo'lsa-mu rus tili bilan uyg'ur tilini teng bir vaqtda suhbat mazmunida bu narsani o'tirg'i chiqarishni o'ylashib bugun yangidan qo'shdik. Endi buning qo'shishda asos sabab nima desanglar? Bu O'rta Osiyodagi yosh bolalar Uyg'urchani yaxshi bilmaydi ekan. Shunga yosh bolalarni ko'z tutib bu programmani rus tilini qo'shimcha qilishni yosh bolalarni deb qilyapmiz. Yoshlarning bir ideyasi ozod bo'lsa, yaxshi mazmunlarni tushunib tursa, Uyg'ur to'g'riliq narsalarni yaxshi bilsa degan maqsadda qo'shibdik. Boshqa maqsad yo'q. Bugungi tema Uyg'ur masalasiga aktiv ko'ngil bo'lib kelayotgan davlatlar va qarindoshlar haqida. Ondan keyin ikkinchi tema Chinaning ishtilalmishdi Wang Wenbin butunlay yolg'on deb hozir to'g'ri chiqayotgan Jungo to'g'riliq, Jungo hukumat to'g'riliq narsalarni qarlab so'zlabdi. Shu to'g'riliq to'xtalmoqchida. Endi oldi bilan Uyg'ur masalasiga ko'ngil bo'layotgan davlatlar va qarindoshlar deganimiz hem devletlerini hemminglar o'zinglar ko'rib turibsizlar. Amerika boshlamchi bo'lib hammasini qilib kelyapti. Endi Amerikaga yangidan qo'shilgani Angliya. Oldingi mediadan biz Yarmamat efendim bilan bu to'g'riliq suhbatda buni uchiq degan Angliya ma lagerdagi ishlarning hammasini bular BBC mediasida hammasini oshkorladi. Biz birinchi ayning 31-kuni suhbatda mushu har qaysi davlatdagi Uyg'urniki masalasiga ko'ngil bo'layotgan siyosiy yo'llar bilan aralashayotgan qarindoshlar bo'lsin, shu davlatdagi Uyg'ur liderlar bo'lsin, hammasiga biz mashu Amerika tayyor qilib bergan Uyg'ur kishilik qonuni, ondan keyin Jungo hukumat tarafidan Uyg'urlar erki qirg'inchilik uchirdi degan rasmiy bekitilgan hujjat shaklida chiqarilgan qonun to'g'riliq qarindoshlar murojaat qilib, ma liderlar namoyish qilsa, ma va Birlashgan Millatlar tashkilotiga bu to'g'riliq to'xtamay sunsa degan fikrlarni bergan to'q. Tashkilotlar hech qaysi hozirgacha hech qanday inkos bildirmadi, lekin buningga inkas bildirib kelayotganlar burundan tatib Amerika, yangidan qo'shilgani Angliya, Avstraliya hukumati o'zi bayonot e'lon qildi. Rostdan shu Birlashgan Millatlar Tashkiloti bu Uyg'ur masalasini nereden nergich bo'ldi, kamplar bu lagerdagi masalalar qandoq deganni o'z bevas qo'l tiqib tekshirish kerak degan narsani bu hozir medialar oshkorildi. Bunun ardından qo'shilgan hozir Kanada. Endi bu Kanadaniki parlamentida bular endi men inglizceni yaxshi bilmagandan o'zim tushunchisini so'zlayapman. Kanadanikini e'lon qilgan narsa gazetga besibdi bular. Basqanda nima virus qo'shimcha qilib lagerga bilan virusnikini ikkisini debdi. Mushini qattiq tekshirish kerak degan narsani o'tirib qo'yibdi. Demak, Amerika, Angliya, Avstraliya, Kanada hozir 4 o'tirg'i chiqqan davlat. Boshqalari bunday ochiq so'zlamadi. Endi mushu mava davlatlarni bizni qo'llamadi degan davlatlarni biz sanamasak hozir xalqlar yotib ketdi-ku. Mana davlatlarning ismi chiqqanda ba'zi qarindoshlar, ayrimxonlar xat yozib,
Falan devletini unda depsile degeninin keynigila aş devlet halklarını koşup de bir nem devatsile degenini. Biz başta ahir devatkımız halk bilen işimiz yok. Halk biz tarafta turduğunu iniq. Biz aşı devletini kontrol qilib turayotgan aşı kuchlar, aşı hükümet doğruluq so'zlayapmiz biz. Mesela Türkiye'nin gap chiqsa, Türk milletiga apirib taqib olganlar chiqdi. Biz Türk xalqi bilan hech qanday bir narsa to'qnashishimiz yo'q. Ularmi Türk hukumat tarafidan oldinyotidiku, hammasi buni takrar demasak bo'ladi. Ayrim qanday ashla xat yozdiganlar va shuni eskartyapman. Endi bu shu bizni qo'llayotgan davlatlarniki ko'payayotganligi to'g'riliq. Ham aş devletler qarşı turganları bo'lsa, aş devletlerning ichida ayri, masalan, avo Yahudlar o'xshash bizni qo'llaydigan qarindoshlar intayin ko'p. Bu to'g'rida Yarmamat efendim qisqacha tushuncha berib o'tsa deb o'ylayman. Marhamat. Assalamu alaykum. Bütün dünyadaki Uygur tıllık, Azerbaycan, Türkmen, Türk, Tattan Oğay, Uygur, Kerimdaşlar ve Kazak, Kırgız, Özbek, Uygur tıllık, Uygur, Kerimdaşlar. Bugünkü ona hayırlık olsun, keş olsun mu? Müşnak, nemi kıp çıktık. Keşke yutanlar, bazılarına ki keçip kalı gelse, işten keçip key gelse, key içe katışamaydı gelmedi gelse. Hoş, hem de Kerimdaşlar, bu günden günüge bola tutuluşların yolu neyme degan çağda buranın tat biz sözlep gördünüz. Uygur mustakil olmazsa size mustakil, hiç kim mustakil tanışık yok. Aziz Kerimdaşlar. Meyli beni oğuldanlar, meyli nemidanlar tutuluş yok. Özanlar görev atı sizler. Özanlar taz yaxşı görev atı sizler. Hem de bunun da şahsiye yapmadı. Umum bütün devletki millet meni gepim taz yaxşı düşünsün. Ama Uygurca gapni yaxşı düşünsün. Çünkü o insaniyetke birinci kelgen millet yukarıda Arap mı, meyli İsrail olsun, meyli kim olsa insaniyet bunu bilidi. Bunu bilidi. Bu dünyaya terakkiyat, til, kat, abiyat, bu bütün bir yaratkan bir millet iç pusida toplum yatıp verdi. Konuşup etkenlik, bundak tüzgiysin, dezmal, ha? İştirek, mansun, bir yolda mansunda reylis yaratıp vergen. Emsiler, neyim de prey? Üzerine şundak düşeme, bütün dünya seni emdi körüp, bu neymi millet bu? Desin, üzerine atı bu çıkmadıdı. Sen uyak bir yakka toluğunmay, yaxşı tanışa. Ama özümüzdeki hazırkı, bu şu taşkı medyanı, taşkı dünyanıki siyasi karısak, bu neymi otoda neymi var? Muş kolda oynayatkan, Uygur var bir yerde. Uygur var. Akşam Erkin Sıdık 9 milyon yoktu etkemse 11 milyon var idi. Bu taşkı dünya hesaplap 137 milyon xalq hozir uydan ajrab chiqib ketgan ne vardı? 137 milyon. 9 yaniki 14 deganda 134 milyon. Xitoy kundan kuniga ashlar degidek 11 milyon 10 milyonga qo'yib qo'yganlar shu so'rib menavadi. Uni tashqi dunyo biladi. Kompartiyaniki ishidan o'ziga o'zi dushman bo'lib bola shuni buzayotgan chaqda hammalar tarafdor bo'lib menmana qilib ketmanglar qarindoshlar. Mana bizning gapimizga qimmat olmadinglar. Yaxshi bizning tilimizni anglab boqsanglar, tashqi dunyo nima deyotdi? Bilasizlar. Demokratik Xitoylar bizning tilimizni so'zlayotdi. Vatikan salom tilab ketganlar bo'ldi. O'zalarda 2019'larda. Aşıların maaşı yavatkanlar bizi tılap diken ve kumak dikenler. Hoşmayak ketip kaldım. Manamda bu dünyanın ki bir tercim kuvvetsin bir şey geçememse uzarıp gitti.
Murat efendim. Merhamet. Ассаламу алейкум, азиз уйгур кариндашлар, машкун хайрлы болсын. Добрый день всем уйгурам, ну, можно сказать, во всем мире. Очень скромно так сказал, потому что мы, уйгуры, проживаем в разных регионах, но в основном в Средней Азии, Казахстана, как бы вот русскоязычные. Вот мы вот с этими ребятами, патриотами уйгурскими, это Яри Апенде проживает в Швеции, это Гене, он проживает в Японии, я, Марат Курбанов, проживаю в Казахстане, в городе Алматы. И вот мы решили как бы вот такие совместные передачи сделать, чтобы это как бы вот и уйгурский, и вот мы как бы вот на русском вот доводить до сознания нашего народа о тех бедах, о том, что у нас происходит. Эти люди уже очень давно в политике, ну, можно сказать, всю жизнь. Я здесь недавно, поэтому очень многому я у них научился, как бы сказать, получил, можно сказать, в этом деле, как бы вот это отличать, где правда, где неправда, где черное, где белое. И с их помощью как бы у меня получается. Поэтому вот мы решили делать и на русском, и на уйгурском. Сейчас вот мы о чем сейчас говорили. Например, вот Гене говорит, что сейчас вот у нас выше законы. Это в Америке как бы законы об уйгурах. Но нам надо как-то вот этот ООН расшатать. Потому что мы знаем, что Организация Объединенных Наций, она как бы спонсируется Китаем. И китайские коммунисты очень большое влияние имеют именно в Организации Объединенных Наций. Но все равно мы не должны молчать. Наши, как бы вот эти, мы называем сюргün hükümeti, ташкилят, это вот ташкиляты партии, а сюргün hükümeti это как бы правительство, как бы в изгнании. Но пока с их стороны тишина. Эти ребята еще вот как бы 31 числа об этом говорили, о наших законах, что надо этот вопрос поднимать. И вот сейчас в Канаде и Австралия, kim şu kanun doğruluk yapını kötüde. Hükümet. Devlet. Şu hükümet o. Австралия, Kanada, Angliya, Amerika. Тет, Америка, Канада, вот Англия, вот эти вот три страны сейчас подняли, и мы должны вот как бы вот проводить митинги и как бы возле представительства ООН бедительным кішіда біз намайшылар шықыш керек, шындақ мен түсініп атмама, дұрыс ма? Namayışımı kıldı, hem erz sundu. Asıl kaydı aşındakçı. Burun kılattığı Dünya Uygur Kurultayı şu irqi qirg'inchiliklarni, Uyg'ur kimlik va kishilik huquq qonunlarini bekitmagan vaqtida adilkash kishi qildigan. Hozir hamma narsa tayyor bo'lganda hozir qilmayotdi. Biz shuni qilinglar deyapmizda hozir. Да. Ну, раньше вот как-то вот эти наши вот эти ташкиляты, сургуныкумяты что-то старались сделать, да, а сейчас вот уже готовое, да, и никто не хочет этим заниматься. Болды мен ушуну азыркыча түшүндүрүп койдум маштак. Рахмет. Машу bizni qo'llayotgan davlatlar va qarindoshlar to'g'riliq qisqacha degan to'q buni askartmadingmi bilmadim. Biz xalqni emas, shu Jungo Komünist hökuməti bilan birləşib olgan yoki Vatikan bilan birləşib olgan hökumətlər to'g'riliq hozir medialarda biz ayıplashni deyapmizda.
u davlatga xalqni ayblamadik, bu xato tushunib olganlarga boya mashina degan bu tarjimada bormi yo'qmi bilmadim. Буланда? Ага. Давай. Ну, у меня вот вчера тоже, вот как бы с Алексеем Казаком, вот сейчас Гений Апандыч что говорит, у меня тоже это вчера было. Я высказался, что вот как бы друзья Китая это тоже наши враги. Но сегодня я тоже много что услышал. Например, если мы говорим про Турцию, мы не говорим о народе, о турках. Или если про Россию, допустим, мы не говорим про русских, мы говорим именно о правительстве. Вот мы хотим вот это пояснить, если у нас в разговоре будет, там, например, что мы, допустим, про какую-то страну, например, я вот, например, если про Турцию говорю, я не имею в виду, допустим, и они тоже за весь турецкий народ, или там вот, мы, например, имеем в виду Эрдогана и его правительство. А также сейчас вот активную роль играет Ватикан. Мы об этом тоже не знали. Ватикан, как вы знаете, он один из первых, вот религиозная организация поддержала Тайвань. И сейчас, по-моему, она уже хочет от Тайваня к Китаю переметнуться. Я так это понял. Это Ватикан, это как бы вот религиозное объединение первое поддержало Тайвань. Я вот считаю, что Ватикан здесь тоже играет какую-то роль, но не в нашу сторону, конечно. И мы, конечно, будем противники тех, например, руководителей, которые активно поддерживают даже ради экономической выгоды, да. Это что такое экономическая выгода, да? Например, вот мы видим нашим среднеазиатским странам, они говорят о какой-то экономической выгоде с Китаем. Нам от этого народу, и тем более нам, уйгурам, от этого никакой пользы нету. И также это идет и в других странах мира. Поэтому Ватикан не согласен, уйгур Да, и мы вот, и кто вот с Ватиканом связь поддержит. Я вот недавно тоже говорил, у нас вот, допустим, вот мы 2 посольства имеем, вот в Италии. И мы, вот Казахстан, вроде такая, это посольство, это содержание, это... И они идут еще отдельно, идет посольство именно в Ватикане, от этих государств отдельно, и в Италии. И они все находятся в Риме, понимаете, вот в чем причина. Здесь Ватикан как бы играет тоже очень какую-то роль здесь. Но она не какую-то, она играет главную роль. Играет эту роль и Иран, и Китай, и Турция. Мы сейчас опять же говорим, если мы вот эти страны называем, мы не говорим о народах, а именно о тех проводниках. Потому что Китай и продвигается сверху, а не снизу. Не через какие-то там пробуждения народных масс, а именно они через руководителей государства, через президентов, через них идет вот нажим как бы на народ. С помощью подкупа или шантажа, но вот какие-то рычаги влияния Китай имеет на руках. Merhamet. Yer Mehmet efendim devamlı. Oldu mu Murat? Tamam. Qarindoshlar, hozir bu Xitoyga Vatikanlar Uyg'urlarni davomliq yoshlarni, bolalarni yig'ib o'tgan. Hozir Xi Jinping hozir o'zi yo'q. Nerede? Öldü mü? Hayat mı? Tağının tüşüğüdü mü? Ufkunulmaydı. Bu davamlılık bu ballarını üyünü açıkıtıp, yaşlarını açıkıtıp bağın. Ma telefonu sözleşiyotkan əbləklər 1 milyon degen sebebi taşqı dünyadan 1 milyonlu telefon sözletip Xitay'nın planı. Muşu 1 milyonliki taşqı dünya kalsa bu telefon alakası var. Vətən bilen çıkkanda bunu koyup gellerde bir hesaplayımız devadıdı. Yani ki erkensizlik mi akşam videosu tanışıdım. Buna bula
Uyg'urim degan bilan qat'iy o'ng'isholmaydi. Buni faqat 11 milyon qoldi deb nima qo'ydi. Bu yerda 137 milyon inson vatan oilasi yo'q. 137 milyon aile yo'q. 214 milyon Uyg'ur olib chiqyapti. Mayli ishonma, cho'qim ishinsan. Cho'qim ishinsan. Bütün dünya çalışanlar mayli o'ris bo'l. Senin padişahlıkın qanda qurulsun, qurulgan bo'lsin. Asli uyquni aç. Beshing cho'ng bolada. Ispoting bo'lma desang, o'ris hukumati men bilan bir puti xalqaro televizorga chiq. Men birimini ko'rdim, beshing cho'ng bolada. Sen bizdeki hakikatimizi sözlemesen, sen tutup duruvatsan, kağızı yuşuruvatsan, bunu sana da koyayım. Anladın İran, asıl senin yokuşun gerek. Türkiye hükümeti, senin 20 halkını ötürüp, ey Türkiye milleti, senin 20 halkını Erdoğan'ın Çavuşoğlu'nun 22 kafir bu Vatikan işlevatkan bu ablakla 20 Türk halkını öldürüp bak dünyanı nemi kılıvatıdı. Öyle davanda kontrol yağan sahtı veri söylen. Sahtı vaksin bilen. Arap halkını ben nemi kılmayım. Arap halkımı Arap aşı hükümetin okşaşı gitti. İşit. Avrupa Birliği tashqi plan sizlarniki asos mo'yin bo'lgan uskun nayt qimmat nimalarga ziyonlik qiladi hamda. O kitobni sizlar o'qib bo'lgan. Men ko'rgan kitobni sizlarning qo'lingizga bergan shu sizlar o'qidinglar. Ash kitobni. Meniki nachonagi o'zimizniki masalan sizlar o'tgandan bugun men sana belki 540-14 yilning oldiki kitobni o'qidim. Taş kıplan kip kanda kılıdı. Meyli Amerikan olsun, meyli kayarın olsun. Denizi su taşıdı. Taşkanda, bırakladı ot çıkan çağda, aş vaxtıda Allah'ın yanı tanımaysan. Allah'ın bugünü tabi tanıp, bütün Müslüman özlerinin günahı tövbe kılıp, kat tutulmasan olmaydı. Özlerinin ki bizden müstakillik buluşumuz, bulmaslıkımız 5. mesele. Dünyanınki ot, su bilen ot birlikliğe vakti. Çünkü senin terakkiyatın taş kapılardaki çıktaydın. Bu birinci dünyaya töredigen milletini kud çıkıp başladın. Hemenin koluma. Kazakın, Kırgız'dan olsun, Özbek'in, Tacik'in olsun, Türkiye, Arap, Merab'dan tatı, Amerika'dan tatı, bütün dünyanınki bir partiyaların koluma. Bu Uygur millet, atıpıvan boğan milletke sen boşunca gap sen de kılıçtın, ahir zamanı sen hak ilip gidişiyorsan. Bu millet kutulmay, sen hak kutulanmaysan. Sen hak kutulanmaysan. Hey, devlet, benim kulağımdaki kitabını okudun mu okudun. Neymiş ki şunu hırap olmaysan, özanın tılıda, özanın xetide yazılgan. Ha? Bu kitap ne? Okudum. Senin atıfın kimken? Sen bilen ben 11 gün talaşkan kitapmışı 11 gün geçen boşun işlikini biz bu Uygur'un kaldık mı da mıydak ketkentten? Manam de bu milletke yardım kımırsan sen mi tügeysen? Sizlerinki birinci, ikinci fırsat, üçüncü fırsat yok. Muş fırsatı koldan çıkar koydun, dünya teniş bulmaydı. Çünkü sen gel davatkan, ey Müslüman sen Allah davatkan. Ne de İsa peygamberin burun o kilidi. Kelgen çağda işçindeki peyzi kastımı galas takımağının hayırla yağan şu milletki kıyıplı kırmağının satkının. Ey Vatikan, bu dünyada bu bala apet seyip geldin.
Kıran işin sapla zehirlik, aldam öldürüş, üzerine oylaş, üzerine məqsəd yetiş. Sen adımı şeytan dep Kur'an'da yazılgan hadislerde sizinki ismin var. Sen kolunu bizden tat. Sen bilirsen ki yani ben neyse çünkü sen imansız, dinsiz boğaşka bu aldı töredigen milletini Allah karşı sen kapırlardı dinsizlerden elip bizi yoktuşka tarihten tak bütün dünyadan kovulap ekilip aşı vatanga aşı vatanni şuncha çoğun vatanni yani işimiz düşmanı silip kichkina zembilde bir parça yer taşlap koydun. Eşadım yaşaşka yani sen endişe kılıvatsan. Bütün dünyadaki Uygurlar senin niyetin dürüst olganmasa men köygenini sana Allah köktetti. Meneki oşuk gipim yok. Bütün dünya Uygur'unu kutkazmay garak o müstakillik menin hiyalim çıkmaydı. Men köygen nersi Allah man köketken nersi sana köketsin müstakillikini buluşun halamsan ya bütün dünyanın tinişliğimi bekmuyum. Senin müstakilliğin bekmuyum emez. Bütün dünyanın tinişliği bulmasa o hemen nersi yiyilip muşuna kalam kaçılık. Hemiz birbirisi ufka kıyırımdaş. Muşu ottağa kıyırımdaşlarımı yok olurdu. Men yok olumam. Kaça kaç olursan çünkü ot denize suydak ekip kelidi. Bilip koyuş. Gepim tugidi. Murat efendim merhamet. Мы вот считаем, что сейчас вот идет у нас геноцид нашего народа. Китай хочет полностью уничтожить именно уйгуров, их детей китаизировать. Мы вот сейчас это видео видели, вот последнее видео, когда маленький мальчик, и имя ему Мухаммад, по-моему, назвал. Он говорит, ты откуда? Маленький, ему лет 7-8, я, говорит, Мухаммад на китайском, моя родина, говорит, Китай, столица нашей родины, Пекин, я живу, говорит, в Синьцзяне. Вот уже делают, китаизируют. И что, как... Вопрос. Можно вопрос? Это именно не Мухаммад. Birinci törelgen milletlerini bilip kılıp Vatikan Xitayning qo'li bizni yo'qotyapti. Shu kichik balani davatni hozir vaqtda ko'rsatdi ғой nimda videoda kichik balani men Muhammad dedi, seni vataning nima desa Xitoy dedi, Uyg'ur bola. Shunday vaqrab dedi ғой. Kichik balani shuni davatma biz hozir kichik bolalarimizni Xitoy qilayotmoqchi bularchi. Muşu vatanda. Nimge atanları bana türmülerde, balları muşu Xitayning qo'lida. Shu Onu bütün dünya bilip so'zlayapti. Bugungi oxirgi nimadachu mush Uyg'ur bütün dünya silib tozalash. Bu oxirgi zamonda aytyapti. Üçüncü dünya bu bir pay o'q chiqarmay o't so'kmas tugaydi bu dünya. Наше число вот этих, допустим, в тюрьмах, все время они говорят, освободите миллион уйгуров, освободите миллион уйгуров. На самом деле там гораздо больше найдет на десятки миллионов людей. Мы сейчас все по видео видим. Никогда такого не было, чтобы целые поселки уйгурские были пустые, под замком. Целыми селами нет уйгуров. Города пустые, понимаете? Идет уничтожение нашей нации, это идет геноцид. С помощью вот у нас единственное оружие сейчас у уйгуров осталось, у нас нету ни своей страны, нет у нас ни армии. Мы сейчас можем только вот геноцид по-уйгурски эркек кыргынчылык, вот именно вот с этим только вот этот ключ подобрать, обратиться к мировому сообществу, чтобы вот не такие вот эти были вот потешные суды, которые вот недавно нам устроили, вот эти, мы того осудим, давайте деньги соберем.
мы того посудим. Именно через геноцид нашего народа мы добьемся, чтобы мировое сообщество осудило тех китайских коммунистов, потому что нас истребляют. Уже, вот я последний раз говорил, опять же у нас на этих числах много играет, это тоже политика. Завтра, послезавтра Китай выпустит из десятков миллионов уйгуров 1 миллион уйгуров и скажет, вот ваш миллион целости и сохранности, остальных уничтожит. Вот и мы вот за это беспокоимся. И вот и Гене, и Яри, вот они об этом говорят, что завтра, послезавтра нас там проживает больше сотни миллионов уйгуров. Это вот и Шойгу говорил, вот, что вот по последним данным 163 миллиона. Это вот официальный документ, я, говорит, сделал Пекин запрос, я заинтересовался, говорит, уйгурами, кто они такие, и численность населения мне, говорит, вот в Пекине вот дали, потому что они от нас скрывают, они сами даже, мы толком не знаем, но мы знаем, что у нас очень-очень-очень много уйгуров, понимаете, хоть там и шла стерилизация, мы... Да, 2 детей, еще они рожали, и там раздавали еще вот так, еще которые без документов, по 2-3 детей было. В очень большом количестве наши семьи там были у уйгуров. Поэтому сейчас вот они именно, и вот эти китайские провокаторы здесь говорят, вот нас там освободите 1 миллион уйгуров. Нас там десятки и даже... Больше 30, вот недавно только вот, Яри, ты же он говорил, недавно телевидение, только само китайское телевидение сказало, вот мы еще строим тюрьмы на 35 миллионов вот этих учебных центров уйгуров. Еще на 35 миллионов. Да, представляете? А мы требуем освободить 1 миллион заключенных. Это тоже неправильно. Это вот на руку Китаю. Вот завтра, послезавтра, вот они хотят миру показать, вот они уйгуры остались. И вот этих китайцев, которые уже и манцы за них. Но это не наша вина. Мы вот за это боремся, чтобы наши сородичи там остались живых. Мы хотим с тюрем вытащить. А тут наши вот эти готовые, вот эти политики, лидеры, да, вот нам закон дали, и мы не можем этот закон, вот готовый закон пойти, вот эти, и Дунья, Уйгур, Курултай, еще вот эти лидеры не могут готовый закон свой забрать. Начальник тоже, правда, Китай, вот начальник. Ну, да, Мандиды, может быть, да. Вот, именно. Да, поэтому нам... Ватикан, наверное. Мы должны вот об этом, конечно, серьезно к этому относиться, вот и к этим числам, и наши политические партии миллион, когда сам Помпео еще и вот с Трампом сказали, там 3,5 миллиона сидят, американский президент, наши вот эти миллион, вот схватились за этот миллион и все, вот до конца держались. Это тоже неправильно. Это вот, потому что это вот все по указанию Китая. Вот вы многие говорите, это тех ругаем, этих ругаем. Вот эти ребята, например, я знаю, у них один интерес, они патриоты своей страны. Они не за какие-то фонды, не за какие-то деньги там что-то делают. Они вот не спят, постоянно вот все время вот он тоже вот Гене у него вот живет в Японии, он работает тоже. Но вот сейчас у него время saat kaç oldu Sırada? Bir oldu kiçi bir. Kiçe saat bir вот час oldu. ночи, вот он, да, завтра ему утром на работу. И вот все время он выходит, объясняет, вот это все рассказывает. И вот я сейчас об этом тоже много через них узнал. Поэтому нам надо вот цифрами тоже вот правильно говорить. Нас более десятков миллионов в тюрьмах. И более десятки миллионов уйгуров уже вырезаны и расстреляны, и убиты, и на органы отправлены. Вот так мы должны вот эту политику... 7 миллионов нету уже. Да.
Tüydüme? Oldu mu? Rahmet. Bu Birleşken Milletler Teşkilatı to'g'riliq yana bir qistirib qo'yilgan narsa. Bu her yili Cungo hükümeti Birleşken Milletler Devletler Teşkilatı'na nurgun yardım pulu verirdi. Başka devletlerden bergen pulu olanın cık. Bu yanın işideki hukuklarımız setip aldı de şu arkalık. Şunun bilen bu yerde Xitay hükümetinin ki vekilleri bir yerde cıklap gitti hem hukuk tutudu. Manın içinde. Bu şu to'g'rilada Muşu Birleşken Milletler Devletler Teşkilatı'nınki resimlerinin üstüde zehirlik yılan almış mı da yügülüşüp durgan resimler köplep ketkendi. Aşının özü Xitay hükümeti ejderha emez, aşındaq zehirlik yılan dep anın uğrunub yügülünüp aldı dep çıkırıp koygan resimler kettik asli. Biz destek köygende düşünemeptimiz. Asli şu işke Vatikan'ınki kıvatkan işini bildiği adamlar bizge okşaş otur çıkıp sözlemeyen bolsa resimler arkalı uçurulan yetkiziptiki o. Emdi bu ta hazırgıça bularning tuzilmasi o'zgarmadi. Endi qacha o'zgardi bizim bilmaymiz, lekin Mishaga Birleşken Milletler Teşkilatı bütün dünyadagi insonlar uchun xizmat qildi deb qurib olgandan keyin cho'qim bular bütün dünyadaki milletlerge, xalqlarga bir cevap berish kerak bu chiqayotgan. Bularning birdan bir qilgan ishi shu, boshqa vazifasi yo'q. Nima ish qildi bular? Milletlarninki birligi bo'lgandan keyin milletlarniki hozirgi beshi kelgan kun to'g'riliq nurg'un davlatlar bizni qo'llab bu yerda insoniyatga qarshi bir jinoyatning bo'layotganligi, Uyg'urlar ustidan Jungo hukumatining irqiy qirg'inchilik olib borayotganlik narsasini tekrar so'zlayotdi. Bular jim yotadi. Bular hozir hech qanday ish qilmadi, nol holatda degan gap bular. Endi ish qilish kerak deb deyotimiz. Bularni oldin namoyish qilsin deb bizning xalqimizga deyotimiz. Bizni qo'llaydigan davlatlarga deyotimiz. Sizlar besim ishiltinglar deyotimiz. Hozir ovoz qo'shgan davlat to'rt. Uyg'ur tashkilotlar birmi yo'q ovoz qo'shgan hozir. Bunda holatda. Gapim tugadi. Murat efendim, merhamet. Murat efendim. Mayli, yeri davatsiz. Birleşen Teşkilatı bu işini ko'z yumboldi. Endi buniki gapim o'tmaydi. Bütün dünya kontrollikda chiqdi. Nimaga degan chaqda mush ishqa ko'z yumbolsa, oyoqdan İran unutqanmasın mo'lalarni. O mo'lalarni unutqanmasın. Bu kommunistlarni unutmasin. Anadan bu bütün bularni o'zi vayron qiladi bular. O'zi vayron qiladi. Mana bu shu dunyo urush nima bo'ladi deganda Allah'ın g'azabini qo'zg'ab qo'ydi bular. Haqiqatan. Endi meni baytin deb o'tib ketgan su, o'tdan lalamsan texnikani yetamda senin. Birleşen Teşkilatı anlanglar. OVN, UN, FN anlanglar. Ben resmini çıkarıp koydum yege. Bu kontrolda çıkarsanlar bütün devletnin kontrolda şikayet edilen gap. Nimaga deganda ahir zaman degan mushu. Ahir zaman degan mushu. Sizlarga bo'ladi. Sizlarga suv bosadi. Ya bizning uylab ketishimiz, biz mayli uylab ketganga nima qilmaymiz. Chunki sizlarning yashashinglar kerak. Qanday yashaysizlar? O'tning ichida, suvning ichida. Yashalamsizlar. Yashamaysiz. Kontroldan chiqarayotdinglar sizlar butun dunyoni. Hozir jim bular. Kim bular chiqdi? Hamma ne qatsizlar? Tog'ni tub chiqsa tog' yerilib o't qaynaydi. Diqqat qilinglar. Sizlar yomon qildinglar. Bu Vatikan, bu Namrud, bu Çin bularni sizlar to'nimadinglar. Endi sizlarning bolalarni yeydi bu. Buning tarixchi yamti o'zinglar yaxshi bilasizlar-ku. 3114 yilning oldidagi, 3109 yilning oldidagi
küçük balalarni qatoq qilib ayollarga tutqizib qarab og'riqmi kasalmi ashula botgan Vatikanning vaqti zamonida balalarni g'ip biz boqimiz ekitib ashuna balalar yeydi Vatikanlar Xitoylar hozir yeyotidi Qirg'izistonda yegan küçük balam fıstığını köktüp koygan 5'ini taşlap koygan Seki 2020-2019'da unutmağınlar gipim tükedi. Merhamet. Murat efendim. Bazı muşu oruşa bize benim oyumça biz Uygurlar, teşkilatlar, kim muşu Uygurlar, Xitayning sırp turvatkan Uygurlar biz birleşik gerek. Durus mu qanaqsizlar o'ylaysizlar? Ya o ayrım tema o. Biz o to'g'ri gapirmadik. Endi men nim qo'sha mana bizning tarjim qil. Который там Qo'shadigan narsa bo'lmasa tarjim qil o'z bitib. Şu bizning Birleşken Milletler Teşkilatı'na Jungo hükümeti pul verdi. Eng jiq berdi, her yili berdi. İyada hukuk tutdu bular, başkurdu. Doğruluk dedim, doğruluk dedim, BDT doğruluk уже Anda bo'lsa keyingi tema qo'yaylik. Bizni bu qo'llayotgan davlatlar bayan 4 deb sanadik. Ashning ichida hozir bayonotni e'lon qilgani Amerika, Angliya, Avstraliya, Kanadaniki bir gazetil chiqibdi, medialarga o'lchamlik holda chiqamabdi ular. Shunga o gazetki narsa rasmga qilsam xatini o'qilmaydi, uni chiqamadim. Ertəgüngacha ularni yurgi cho'nisi medialar so'zlar balkim. Lekin o parlamentniki bekitgan aniqki. Endi bu Angliyaniki BBC mediasida e'lon qilgan lager to'g'riliq voqealarni Mavo Tursungul xonim guvohlik bergan narsalarning hammasini bular nima debdi desanglar, BBCni yolg'on narsa taqdirga aldamchi degan bayonotni beribdi. Jungo tashqi ishlar ministri nim dedi buning ismini qaraya. Tashqi ishlar ministrniki bayonotchisi Wang Wenbin dedi. Wang Wenbin meger chiqirib qo'y rasmini. Mushu Wang Wenbin degini rasmini chiqirib qo'ydim. BBC'ning bergan xabarlari saxta deydi. Yo'q narsalarni to'qib chiqiribdi degan narsani qo'yib, andigan buning ichiga guvohlik bergil chiqqan mushu Tursungul xonimni, andigan avo Rizvongul dedimi? Yana birsini Gulziram. Bularni artist debdi. Nemin so'zlar shuni so'zlaydigan artist deb baho beribdi. Mediani yolg'onchiga malani artist chiqaribdi. Endi bu to'g'riliq azroq fikrini bersak, vaqt munosabatlarni qisqacha so'zlay buni. Endi bu nima deydi desanglar, Angliya hukumati bilan bularning arsi burun anchimi yaxshi emas. Lekin BBC mediasi bilan bularning arsi pek yaxshi-da. Endi tuyuqsizlar bu arsi buzildi degan gap ma'ni chiqadi degan. Medialar butunlay arilib chiqdi. Jungodan endi mekrini uzdi, voz kechdi degan gap. Andan keyin buning hozir guvohchilarning hammasini nolga chiqarish degan buning kelsak, bu hozir Xi Jinping boshlig'i hozir o'tirib chiqamay, bu yerimjon hozir. O sözlü gaqlamam bilmaymiz buni. Canzemillam sözüldü de mavlaga. Ağzın kelgeni sözlep qo'y desa, bu buni sözleydi mavu. Bu öz aldığa fikir berdigan hech qanday ham huquq yo'q, uncha kalisim yo'q. Shu qo'nchaq o'xshash turdiganlar bu. Shu Joe Bidenga o'xshash bular hammasi. Andın Moşu bayanatçısınınki neyesleri qarsak, mavu aldığınki medyadım sözüldük. Mavu Amerika hükümeti karşı bayanatlarını beripti.
Hem nime desanglar, bu Joe Biden'niki rast prezident mi emes mi degenden bilmeydi ki hazır bular. Şuna bu bayanatçıları çıkarıp küçlük geplen depekla birinin bola dep. O katı ben desek, tizilip yetip bir koş kıным dileyme desek, yani bir gep buldu dep hazır tumur tutvatkalı nese. Bu doğruluk meniki sözleydiğinin muşunçılık. Yerime ben de beraber. Hem de şu Amerika'nın prezidentindeki nahaklarını nima qildik? Bu Joe Biden'ninki atak prezident hech kimga huquq yetmaydigan askarlar gapini anglamaydigan davlat ishki prezidenti bu 22 prezidentlikte 20 Trump'ın kolunda. Anadaki taşkı işler prezidentlikindeki hukukunu işitmekte Trump Joe Biden'a talep koyup işitmekte. Deyse bu kalem kankılı yuttu. Anadaki bu Trump'ninki nemi için bu Joe Biden'ı maqul sen boşuna qıpaq, boşu nemi besilsin dese bu tekembek lavgani çıkırmen degen Vatikan, Xitay. Bu Xitay'ın haqlışımı qaysı rast prezident, qaysı çıkıp ketdi mi, düşmedi mi, uqmaydı. Uqmaydı Tayvan'ga eliqe mana qeqiplam eliqe kelmen deb peqirab жүреді asmanda, havada. Ya bir oq atmaydı. Bu Joe Biden ona karşı nemi gap kılan bir kese gap yok. Bunun da bir bomba, ok çıkarmadı. Xitay'ın muşunçuk. Trump cennet ruvagantı Xitay yana Trump'ın korkup ya bir ok çıkaramadı. Nemiga Tayvan bilen Xitay'ını sınavadı bir yerde. Nemi Tayvan bilen Xitay'ını sınavı degende Tayvan bilen Xitay zadı okşaş. Ular vuruşmaydı. O yağa yasap koygan, beyna yağa yasap koygan yakın nemlerini patlatıp köydürdü o. Şunu keyin yokşup kaldı. Sayıbenle üzerine anladığınlar. Ötkeni cevap yok. Mike Pompeo ne çıkıttım? İşkilisi Xitay buğan diken, Tayvan Xitay buğan diken, Xitay buğan diken de bula kandak bu. Taşkı dünya ulanı öyle ayrım da bulundu. Ya ayrım emez. Bola taşkı dünyada oynaş. Bola diye çünkü şeytan. Vatikan bütün dünya Saudi Arabistan'da şu Arap kalpide meyde Saudi olsun. Kayar olsun Vatikan var mı? Mekka'da mı var? Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan hem yerde var. Türkiye'de bekçi kalmadı ki. Türkiye'de bekçi. Çünkü Türkiye'deki kötünüş gitse halamaydı Vatikan. Saudi Arabistan demiş ki Vatikan az. Prezidenti de kaplık öyle kaplık otuk çok onluğun. Şular adı padişahı. Hoş. Hem de bu Tayvan'da demiş ki vurmaydı o. Tayvan şunda kurallarını aldı. Demiş ki cımtıdı. Aslı bu bütün dünya bir hatalıkın kandarsın bilik bulanı Xitay andaqki mandaqda diplomati nimede Xitay'ni bütün dünyaya yiyip etti. Bu Xitay'ni Kur'an'ı Uygur'a Xitay'ni kanda küçükliğini bilirsen dedik ki Uygur'a Kur'an'ı be o diplomatlarını kötü biz diplomat okumayız. Biz hücumda fikrimiz o bana moşandaki diplomati Xitay'ın kandaklıklarındaki bütün dünya isir çarşılarına жүрüp gitse işlenmeysen 1997'de 90'lı bir 37 adamdan 50.000 asker sağan Xitay bu tanklar bilen çıkışarlar bilen Barını dağıtansa, barını dağıtansa 37 kancılık derse
ikkita granatni qilsang hammasi yerga yitilgan. Ashtonga 50,000 askar salgan. Wuhan yutkab kelgan Xitoylar. 1997-yili G'oljida xalq qirilibsa, Xitoy xalqi Chingizxondan Vutaga 93 kilometrgacha qattiq probka bo'lib ketgan. O'zinglar o'ylamaysizlar. 2009da 7-ayning 5-i 3,5 poyez. O'zinglar qancha 100 metr bu. Ay, moshina nimishga tiqman, moshina tuğan qistan. Aş xalqi Gurzavi'da Abduzda o'zidan mashinasi qechiyotgan. Mo'sha millatga ruxsat beryapsan? Ha? Ey dindarlar, ma dunyoni Alloh bular uchun bergan dema. Bular uchun yaratgan dema. 10 minut vaqt qoldi. Allohniki bu insoniyat bahraman, nochiroylik, ittifoq yashanglarda qo'yayotgan sinoq dunyo. Ammo musulmonlar bu sinoqni o'tamadi. Har qanday deysan bu dunyoni mushlarga bergan. Sen nima deb Allohdan boshqa iloh bo'lmasa, boshqa iloh bormi? Yo'q. Nima uchun sen aqlim boshqa bu dunyoni boshqalarga o'tkazibsan? Bu diningda, iymoningda chiqayotgan tövbe qil. Tövbe qil. Amerikan düşmanı yo'qotib Xitoyning atom bombasi bor deganlar. G'arb ellar nima qilib deganlar. Sen qutlanmasan, hada. G'arb ellar qutlamaga keldi. Shundami? Chunki biz haqiqat so'zlayapmiz. Sen shaytonning sen adabni o'tgan dedim-ku, bek cho'ng ma'nosi bor deb cho'ng odam bilib qolibdi bu dabning gapini. Bu dabni chiqarib chalsam, uqmay demiş qoldi ekan, bu da pulga yetib oladi. Afrikalikqa chalsang, dang qilsang, ular bunday o'ynaydi. Nima uchun? Xitoyda sening qining yo'q, Xitoyning qini senda yo'q. Avu boshqa bir mo'jizat ishdan homildor bo'lgan bo'lib chiqadi. Tarix kitobda. Anlading? Шундaq qilib Синьцзянпин yo'qolib ketdimi? В последнее время действительно Синьцзянпин пропал. Скажите немецкий. Да, Синьцзянпин пропал, что-то у него там с мозгами. То ли ему что-то хотят добавить, то ли сильно умный. В общем, у него что-то опухоль мозгов. Мы вот так слышали. Поэтому лично я призываю, почему наши допустим, те же эти, кто загрузился, назвался лидером, там организовали эти сürgün hükümeti, ташкиляты, готовый закон, надо его там в BDT пробить, это в ООН. ООН, конечно, он находится под китайским колпаком, потому что самое большое финансирование идет с Китая. И, разумеется, нам, уйгурам, надо только это все расшевелить. Нам надо сейчас или обращаться непосредственно к этим лидерам, которые все время кричали, когда ничего не было, а когда готовы, они ничего не хотят делать. Или нам как-то доводить это до мировой общественности самим, кто может говорить, и мы, уйгуры, не должны вообще молчать. Сейчас у нас такое время, да, мы если мы это время сейчас пропустим, упустим, мы уже отодвинемся от родины своей, мы даже можем уже о ней не мечтать. Вот сейчас именно такой момент. Hazır ben davatmaya yine bir fırsatımız var davatmaya. Biz hazır muşu vatanımızda hazır biz vatan için iştim kılamızsak biz bana iştim kılamayız. Akımız kınyana kaytımız bu işler. Doğru. Hazır zamanda bir fırsat verdi bizge. Bana bir dava kılışka, bana hazır hem dünya bu Xitayga ushbu katta
Shuning uchun shuni bizni Uyg'urlar foydalanish kerak. Meni o'yimcha shundoq bir Endi vaqt 5 minut vaqt qoldi hozir. Oxirida biz burundan tatib deyotgan, Yarmamat apandim burun tatib deyotganda buni mushu birlashish to'g'riliq. İntay ko'p so'zlayotdik bu to'g'riliq. Maxsus bir guruh odamni tashkillab baqqandik biz. Mushu birlashish to'g'riliq. Qisaq bu liderlar bir-birisi yana kemmidi, hozirgacha kemmayotdi. Biz yana deymiz ash gapni. Birlashinglar deb. Agar birlashamaymiz, birlashtiradigan yoki biraz boshlaydigan odamimiz keyindan mangamiz desa, biz boshlasak-mı bo'ladi. Bizning aqimizda agash bo'ldi. Agar to'g'ri yo'lda mangsa, biz agishimiz qandig'imiz bo'ldi. Birlashsali bo'ldi hozir. Mushundaq ish. Bu birlik to'g'riliq. Biz 3 yil bo'ldi so'zlayotgan 3 yil. Lekin birlashgan odam tepbaqmidik biz. Rabia Qadir bir qatim chiqib, Sitim tükürük bilan Dolqin Baydinni men birlashtirdim deganda, ularni birlashamabdi, yolg'onga u. İkisi faqat yaqin kelmaydi. Faoliyat qismi bir-birisiga munosabati yo'q. Munosabat boyalari pul talishadigan ishlari munosabat ishdi balkim bizga munosabat ham ta'zir ko'z tutmoqmidi. Endi bu to'g'riliq men mushunchilik dey, yana 3 minut vaqt bor. Merhamet. 1 minutdan 1 minut so'zlamamsa. Qala 1 minut yari. Men mushularga Turkiyadagi jidalni besish uchun amaliy ish qilgan bir inson bor-ku. Hozir bu yerda ele Qarsafa Hidayat O'g'izxon deymiz, Ma'ruf Jamiyat deymiz, bu deymiz, bu ishni qalamqon qilib, yeydig'ini yeb, buzdig'ini buzib, butun millatni vayron qilib jimib oldi ular. Endi bu yerda Seytim Turkniki bilan alamniki silsiladaganda hozir biz chiqib olibdi-ku. Yaqin o'ziman ilaqqa shaytonning prezidenti deb. Bu hozir bu haqorat deb bu nima qiladi? Atışlık. Atışlık. Nima bo'g'ra? Elqa yetti bo'lsa kerak. Abduveli deydi. Abduveli Yekpay deb ashu rasmdan chiqarib qo'yibdi-ki, oyoqlari o'ng tatli rusima, rangi o'xshamasimi, uqmay yurdigan baliniki gipga bu. Öyle ödekte şıkfıtımda Charlie Chaplin'de kunda mağdaydı mağkul onda mansın hazır Seyittin Türkiye efendim bir yerde namaz kılıp hili gul adamlar çıktı meyle kan da olsun onu kıvatkan hazır bu şerefsiz neymiş kıvatıdı mağkul neymiş kıvatıdı onda vardı ki bir yerde hakın sözlemizse Türkiye'deki nesligemde anlaşmaydı ben Arlış deyiş to'g'ri keldi. Bu Seytim Turkniki bir namoyish qildi, uni qildi, buni qildi. Budaqi mush Uyg'urlarni şerefsiz kafirga sen evataman desen biz o'zimizni o't qo'yib butun dunyoga e'lon qilamiz, o'zimizni ko'kdimiz dedi. Unda bo'lgan ekan Seytim Turk efendim Turkiyaning rais bo'lish kerak. Meni ko'nglimda o'tdi. Budaqi narsani ko'rdik, angladik. Yüzümüzge ot koyup biz degan men senga shu maqol qo'yib faqat 5 odam o'tkazilsa Seytim Turk ashada bir mayli o'zining eski chapon ishdan chapon deb qep yonashtirib o'ziga ot qo'ymasmi ashu ishdan chapon ot qo'yasizmi bravo nimaga degan qep yonash buna men o'zimniki butun qiyofamni ot qo'yibdi buningdan keyin men millat uchun ma'lumot degan gap vaqtida ashta qipasılatdi rasmir ben bir qitim jo'tong tutib olsang bu trafikga vaqt tosh qoldi. Gayichi buni mushunda bu mamlakatga butun kimim sili tutib olay oldigan mush pravo degan buni mushunda oldim jugagan. Bo'ldi, nima Murat efendim. Buni tarjima qilsin bo'ldi. Yaqin bu birlik to'g'riliq narsani tarjima qilishdan hojati yo'q. Biz Uyg'urlarga tushuntirsak bo'ldi buni.
Hozir Emassin. 1 soat vaqt Ну, to'shdi. birinchi kun birinchi qatam endi mashtaq o'risha uyg'urcha dedi. Hozir Давай, давай. o'sha endi tinchsa alsa mashtaq ko'proq chiqirmiz Alloh bersa. Tugdimi? Vaqt to'shdi. Alqa Qozog'iston. Ha, rahmat qarindoshlar. Biz agar yangi uchur bo'lsa, ata yeni mediaga chiqamiz. Yangi uchur bo'lmasa, biz yig'ib yangi uchur kelganda chiqamiz. Rahmat ko'pchilik.